Саха киһитэ үтүмэн үйэлэр анараа өттүлэриттэн айылҕа матырыйаалларынан араас оҥоһуктары ураннаан оҥорор. Ол курдук Нам улууһуттан төрүттээх Мария Адамова туойунан оҥоруу ымпыгын-чымпыгын баһылаан, үүммүт сылга айар быыстапкатын тэрийиэҕэ. Киниэхэ биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова ыалдьыттаата. Сүүрбэччэ сыллааҕыта аан бастаан туойу илиитигэр тутуоҕуттан Мария керамикаҕа ис сүрэҕиттэн умсугуйан, күннэтэ саҥаттан саҥаны айар. Уран киһи тус-туһунан көрүҥнэринэн арааран кутан таһаарбыт намчы үлэтэ биэһинчэҕэ тиийэр. Ол иһигэр алыптаах остуоруйа улуу олоҥхо геройдарын сэргэ сыл бэлиэлэринэн сувенирдары уонна уйгу-быйаҥ түстэннин диэн харыс саҕа үрдүктээх көмүлүөк оһохтору кэккэлэппит чуораанчыктары чугдаарпыт. Бу ула шамот диэн материал. Бу улаҕана ыйааһына ыарахан баа дии. Бу ула лип туойунан бэйэтинэн маннык сыбаан таһаарбаккын. Потому что били туойун ньалбайан хаалар. Бу шамот диэн материалга буолла били туойу маннык үнтүрүтэн хайыыллар. Мэһийэҕин уонна дьон маннык төһө баар улахан оҥоруоххун сөп. Туойунан кутан оҥорууну икки атахтаах үтүмэн үйэлэр анараа өттүлэригэр баһылаабыта. Оттон саха керамиката эмиэ туһунан кэрэ. Тоҕо диэтэр кыһынын бытархан тымныылаах, сайынын уот куйаастаах буоламмыт, маннааҕы туой ураты хаачыстыбалаах. Ону маастар кыайа-хото туһанан, хатыламмат, майгыннаспат ньыманы тобулбут. Бу холобура бу маны хадара туох курдук көстөр дии тимир курдук бара этэллэр тимир дуу диэннэр бу тимир буотах буолаа бу манна именно бу тимир туга бар краска туга бар конечно мин манна тимир красканан хайыбын после этого мин туохха ол оһоххо угурар былаам дии аны тураммын оһохтон ылан бараммын туохха буруолатабын сойо илигинэ оһохтон сразу хостуубун Марияҕа ураты дьоҕур удьуорунан утумнаммыт. Аҕата мас ууһа буоллаҕына, ийэтэ худуоһунньук этэ. Биллэн туран, айымньылаах үлэ арылларыгар сөптөөх услуобуйа баара кырата суох оруоллаах. Мария кэҥэс мастарыскыайдааҕа буоллар, туойтан сахалыы иһиттэри нарылаан оҥорор, итиэннэ искусство бу биир кэрэ көрүҥүн идэтийбит таһымҥа таһаарар санаалаах. Ханнык эрэ киһи өр бар үлэлиэн наада. Ону билигин оннук өр маннык практикалаах дьоннор элбэх киһи тахсыан наада ол сайдарыгар. А так вот бааллар, конечно. Постепенно иһин хайан эрэллэр. Материал быһыытынан уже интерес бар. Билигин Мария айымньылаах үлэтин түмэн, киэҥ көрүүгэ быыстапкалаары онно бэлэмнэнэр. Онон сотору талааннаах тарбахтаах уран киһи туойтан оҥорбут үлэлэрин бар дьон кэрэхсии көрүөҕэ. Екатерина Мосова, Гаврил Дичков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.